kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tarikh 12 Rabiul Awal. Pada tahun Gajah. So apa? Ada seorang raja dari negeri Yaman. Dia merasa cemburu, jealous ya. Kenapa orang-orang datang ke Makkah sedangkan dia di Yaman itu dia seorang raja. Dia nak buat suatu yang sama seperti Ka'bah. Jadi dia nak meruntuhkan Ka'bah. Maka datanglah dia bersama tentara-tentara dia, tentara bergajah. Sebagaimana yang telah tentara gajah itu, tentara dia yang gajah, nama raja itu siapa? Abraha. Dengan sombongnya ketika dia nak masuki tanah haram Makkah, maka disitulah Allah turunkan tentara Allah tu tak besar-besar. Hanya apa yang Allah turunkan? Batu yang menyala-nyala yang dibawa oleh burung ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Maka selepas burung-burung itu menurunkan batu-batu itu, maka mereka seperti ulat yang dimakan oleh dedaunan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditinggalkan oleh ayahanda beliau ketika beliau masih di kandungan ibu. Ibunda beliau bernama siapa? Siti Aminah. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Nanti saja diteruskan ya. Baik, tuan-tuan, ketika beliau diajak oleh ibunda beliau untuk ziarah ke makam, nak pergi ke Madinah, maka di pertengahan jalan di Abwah beliau Siti Aminah meninggal dunia. Maka beliau ditinggalkan oleh ayah dan ibu sedangkan beliau masih berumur 6 tahun. Maka beliau diasuh, dirawat oleh siapa? Kakak atuk beliau. Siapa namanya? Abdul Muttalib, pembesar Makkah. Maka umur 8 tahun pun Datuk meninggalkan beliau. Semenjak dari umur 8 tahun, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dirawat oleh Abu Talib, pakcik beliau. Maka tuan-tuan, dimulai dari kecil Rasulullah ni sudah terlihat ciri-ciri kenabian, tanda-tanda kenabian sudah terlihat dari kecil. Abu Talib ni di antara pakcik-pakcik Nabi Muhammad adalah yang paling miskin. Abu Lahab pun pakcik Nabi Muhammad, tapi Abu Lahab ni ketika Nabi Muhammad sudah menjadi Rasul adalah salah satu orang yang paling membenci Nabi. Kita cerita Abu Talib ni miskin, tapi apa tuan-tuan, ketika berbagi makanan anaknya banyak. Ketika Rasulullah ikut makan pun, maka seakan-akan nasi yang terlihat sedikit ni cukup saja. Jadi mukjizat Nabi Muhammad itu banyak sekali tuan-tuan. Ketika pun sahabat merasa kehausan, maka dari jari beliau keluar apa? Air. Banyak sekali. Tapi mukjizat yang paling besar dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita singkat cerita. Jadi ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah mendekati umur 25 tahun, bukan masa itu 25 tahun. Jadi beliau ni sudah terkenal di Makkah ini ialah seorang yang bergelar Al-Amin. Al-Amin itu artinya apa punya? Terpercaya. Sebab Rasulullah tak pernah berdusta. Beliau sangat disukai oleh orang-orang Arab, akhlak beliau. Maka daripada itu kita tak heran. Sebab apa? Allah Subhanahu wa taala pun memuji Nabi Muhammad di dalam Al-Quran apa? Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wahai Muhammad, sesungguhnya engkau mempunyai budi pekerti yang luhur. Engkau mempunyai akhlak yang sangat mulia. Maka Siti Khadijah, seorang yang kaya di Makkah ini, dia berniaga ya. Jadi barang niaga dia ni biasa dibawa ke negeri Syam. Maka daripada itu beliau mengatakan kepada Nabi Muhammad, bila Nabi Muhammad nak berniagakan barang-barang, benda-benda daripada Siti Khadijah, maka beliau akan memberikan upah yang berlipat-lipat banyaknya dibandingkan orang lain.
Maka Rasulullah menerima. Dan juga apa tuan-puan, kita tahu Rasulullah SAW adalah peniaga yang ulu, yang sukses sekali ya. Sebab apa? Salah satu kalau kita berniaga ialah kejujuran. Itulah yang prinsip yang Rasulullah pegang. Maka barang niaga yang dibawa oleh Rasulullah ke negeri Syam ni banyak untung yang didapat dari sana. Maka dari itu tuan-puan, ketika itu Siti Khadijah mengatakan kepada keluarga beliau untuk meminang Nabi Muhammad. Apakah Nabi Muhammad nak menikahi, kawin dengan Siti Khadijah? Rasulullah mengiyakan. Jadi Rasulullah ketika berumur 25 tahun, Siti Khadijah berumur 40 tahun, maka beliau menikah. Tuan-puan yang dirahmati Allah SWT, kita sedang cerita ketika Nabi Muhammad SAW 3 tahun lamanya sebelum berumur 40 tahun. Hanya 38, 39, 40 Rasulullah ni sudah sering menyendiri. Ke mana tuan-puan? Ke Gua Hira. Apalagi di bulan Ramadan, tuan-puan, di bulan Ramadan maka Rasulullah biasanya pergi ke sana sebulan penuh. Maka bila Rasulullah SAW pergi ke sana sebulan penuh, maka Rasulullah membawa bekal gandum, makanan yang lain. Dan juga Rasulullah ialah seorang yang sangat gemar, yang sangat suka bersedekah. Jadi Rasulullah bila melewati orang-orang miskin yang ada dekat yang menuju ke Gua Hira, maka Rasulullah akan bagi kepada mereka. Maka dari situlah kita pun mesti mencontoh Nabi kita untuk bersedekah, apalagi di tanah haram Makkah ini tuan-puan. Bukan hanya salat saja yang 100 kali lipat ya, akan tetapi untuk amal ibadah kita pun sedekah, perbuatan baik kita, insya-Allah Allah akan balas dengan pahala yang berlipat ganda, insya-Allah. Maka ketika Nabi Muhammad SAW berada di Gua Hira, Jabal Nur, insyaAllah nanti selepas kita dari Jirana kita akan melihat. Maka Rasulullah SAW didatangi oleh Jibril. Rasulullah terkejut. Maka Jibril mengatakan, "Iqra ya Muhammad." Sebab Rasulullah ini adalah al-ummi yang tak boleh membaca dan menulis. Rasulullah berkata, menjawab, "Ma ana biqari." Aku tak boleh membaca. Iqra ya Muhammad sampai 3 kali. Maka Jibril mengajari Nabi Muhammad, ajarkan Nabi Muhammad, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Maka mulai dari sanalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan malam nuzulul Quran itu malam 17 Ramadan. Rasulullah resmi menjadi utusan Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi terakhir. Maka Rasulullah berdakwah pertama kepada siapa tuan-puan? Kepada keluarga terdekat. Maka kalau kita pun nak mengajar kebaikan, mengajak kepada kebaikan, al-amru bil ma'ruf, kita ajak dulu anak kita, saudara kita, orang tua kita berbuat kebaikan. Rasulullah pun salah satu orang yang paling dekat dengan beliau tentu istri yang selalu menyokong Nabi Muhammad SAW. Maka di situlah Siti Khadijah yang pertama masuk agama Islam. Kalau dari anak-anak siapa? Tuan-tuan? Ali bin Abi Thalib. Dari sahabat siapa? Abu Bakar Siddiq. Dari tangan Abu Bakar Siddiq lah banyak sahabat yang masuk agama Islam. 3 tahun pertama Nabi Muhammad SAW berdakwah kepada orang terdekat dan juga berdakwah secara sembunyi-sembunyi. Selepas itu 3 tahun. Jadi selepas 3 tahun itu Rasulullah berdakwah secara terang-terangan. Maka mulai dari terang-terangan inilah kafir Quraisy sudah merasa terganggu. Sebab apa tuan-tuan? Yang sebelumnya banyak orang yang sembah berhala-berhala mereka, Tuhan patung-patung mereka itu, maka beralih menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dan dari situ juga mereka takut nanti ini kita singkat cerita tuan-tuan ya, tahun ke-13 kenabian, banyak sudah sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang sudah hijrah ke Madinah. Sebab apa? Ketika Bai'atul